Halo guys, kembali lagi di JJandBrothers channel. Kita akan unboxing Choki-choki. Aku sudah punya banyak, 300. Kita buka langsung ya. Choki-chokinya ada 20. Ini kartunya. Ini ya. Choki-chokinya buka dulu. Lah, dulu. Kotak ini. Terus now nih, ini putra boleh cari zat, terus wah, dia mesek. Ini ada lagi, dapat Venusaur. Terus yang ini dapat Onyx. Ini kedua kabel lagi, dapat celebi. Terus dapat Medallion. Terus yang pertama dapat Mel. Yang ini dapat Choki-choki. Terus yang ini dapat malamat. Kelas larvesta. Kita dapat mitos. Macak. Lagi dapat terus lagi Charmander. Medallion. Lagi apa ini? Dapat full fix. Ada 3. Hadiah. pon
makmar. Habis dada. Ya.